Íslenska tækni er áberandi í vinslurímum togaranna Cuxhaven og Berlín nýrra skipa Deutsche Fischfang Union sem dóttur fyrirtæki Samherja í Þýskalandi. Skipin voru smíðuð í Noregi hönnuð af Rolls-Royce sem einnig lagði til aðal vélarnar. Skipin eru 81 metri að lengd og 16 metra breið. Í áhöfnum skipana eru fjölmargir Íslendingar. Við rættum við skipstjóran á Berlín og vinslustjóran þennan íslenska hátækni búnað. Þessi tæki sem að við erum hér innanum, hverju breyta þau? Já, bara fyrir vinsluna, við byrjum á því. Bara vöru gæðin frá upphafi til enda verða önnur. Og það bara svona stutta útskýringin á því bara. Vöru gæðin verða bara meiri og það hérna betur hlúðað á öllum sviðum á leiðinni í vinslunni. Og hérna mikið nýrri tækni, hlutir vélar sem að sko hafa verið mjög lengi í skipum og lítið breyst. Við sjáum mikinn mun á þessum vélum eins og hausarar og flökunarvélar og þær eru að gefa okkur heilmikið í nýtingu. Hvernig eru þær breyttar til þess? Hausararnir, vélfagshausararnir eru til dæmis þannig hannaðir að hérna það stjórn á hnífnum. Og það stýring eftir því hversu stór fiskurinn þannig að þar næst jafnari nýting og svo eru flökunarvélarnir hérna hjá velfæði líka, þær eru bara mjög góðar, bara ný hönnun og góða velar og þær eru að skila okkur mjög góðri nýting. Hvað með þessa sem að við stöndum hér við frá Marel, hvaða hlutverki þjónar hún? Þessi vél á að beinskera fyrir okkur. Og jafnvel getur hún bytta skori líka. En þetta ný vél og hérna hefur held ég ekki verið reynd út á sjó. Nei, þetta fyrst og skipið sem hún sett í. Þannig að það svona, við verðum í brautir þetta starfi hérna pröfa þessa vél og þróa. Talandi nýtinguna, er þetta ekki það sem þetta snýst allt Það er nýtingin á aflanum sem að þú kemur borð? Jú, það er það sem skiptir og miklu máli í dag og er náttúrulega krafa bara að þetta sé nýtt sem best og hér er þetta orðið þannig að það fer eiginlega ekkit út því við sem sagt teljum okkur nýta fiskin betur og svo það sem að við nýtum ekki fer í fiskmjöl sem náttúrulega afurð líka. Þannig að það fer væntanlega ekkert út hjá okkur nema hugsanlega roð og við höfum jafnvel væntingur að geta þrýst og selt roði líka. En svo má bæta það við að í þessari miklu tækni þá gerum okkur vonur að það þurfi færri hendur til að skila sama hráefni gegn og jafnvel þá líka að menn hafi þá tíma líka til að nýta betur það sem ekki var nýtt áður eins og við getum kynnað með vél sem kynnar hausa og tekur gellur og menn sem áður voru í úrslætti og svoleiðis í kringu frosnu vöruna að þeir geti þá í staðinn búið til verðmæti úr hausunum. Þessir nýtingastuðlar, hvernig eru þeir? Er þeir mismunandi eftir löndum? Já, Ísland er það þannig að það hefur hvert skip sinn stöður. Þá taka menn prufur okkur í einsta degi og svo þegar það er reiknað, kvótin er reiknaður, að þá njóta þær góðsæði ef þeir eru með góða nýtingu. Þá þurfa þær, þannig að þeir gera þá meira verðmæti úr sínu kvóta. Það sem umhverfið sem við vinnum í er fasti stuðlar eins og í Noregi og þar þurfum við að bara standast ákveðna nýtingastuðla. Við teljum okkur með þessum vélum vera konni langt niður fyrir það en það eykur afköst en leið og það er kannski jafn mörg handtökum hvert fisk en það kemur fleiri prósent af vör út rónu þá erum við farnir að græða þar á nýtingunni plús það að við gerum okkur vonur að vélar eins og þessi við þurfum að sækja þar að finna út hvaða stuðla að nota þar af því hann er ekki til og þá gerum okkur vonur að við njótum góðs af því að vera með góða nýtingu á flakinu áðuna kemur í þessa vél.
hvað með mannskapinn sem að þú ert með hérna í vinnunni á dekkinu? Heldur að það verði léttara fyrir þá að, og fyrir ykkur að vinna svona líkamlega? Klárlega mikið léttara. Það búið að taka út töluvert að erfiðisvinnunni á Hristutogar. Bara saman ber það að hérna, vera með allara sjálfvirknina hérna frammi í kringum hristitækin, þurfa ekki að bera nýðþungar pönnur og svo framvegis. Þetta bara breytir mjög miklu. Þetta sparar á okkur bakið og herðar og, hérna, og við komum til með að endast mikið lengur í þessu umhverfi.